Din ijj n lmatal neqqar-as, subḥan Llah, tamɣart tecca mmi-s. Ta ijj n tḥajet cwiṭ tazira, walakin lḥal ma imken ad textar min xef nessawar xux, huwa lmatal, maci tḥajet kakull, ɣas aṭas n ttafaṣil, walakin bixtiṣar, tsemma tḥajet-a mayemmi qqaren lmatal. Ijj umar, ffɣent ijj n trata n tḥenjirin ɣer ɛraṣi. Muhim, beddent ṭṭarf n yijj ufeddan n Ɛaden. Qqant: Wa tiḥerramin, xmi teffɣent g ijj n lweqt, ttawaṣul n tḥenjirin d ccar, ma ṭaḥent imma ɣer tanut, wa imma ɣer ɛraṣi, wa imma ɣer ṭaḥent tawint dik ccɣel, ila axirih. Xenni rhad-nni tewqiɛen jar-asent, turid, tfewwej x tenneḍ, ila axirih, rɛacat n ccar. Beddent ṭṭarf i ufeddan-nni n Ɛaden, mca tenna-s yict, tenna-s, afeddan tsemma, bayen illa bab-nnes labas xas. Iḍha-d tsemma tamɣart tameqqrant, ijj ufeddan n Ɛaden, ila axirih. Tuɣa g ijj n lweqt, xmi bnadem ɣa yaweṣ ṣṣbeḥ, itɛawad remract. Lmuhim, ict teḥrant, ict zzaysent, tenna-s: Mara yiwi-yayi bab ufeddan-a, ad as-ggeɣ tamerraqt s ijj n tḥebbuct ubaw. Tenneḍ-nni tenna-s: A weddi, mara yiwi-yayi necc bab winat-a, bab ufeddan-a, ad as-ggeɣ ijj n winat, tsemma ijj n tecnift, s ijj n tḥebbuct n Ɛaden. Icten tenna-s: Ad as-ggeɣ tamerraqt zeg ijj n tḥebbuct ubaw. Tenneḍ-nni wis tlata, tenna-s: Mara yiwi, ad as-jjeɣ aḥenjar, dayes duru di tenyat. Bla cekk, tḥessam di reɣnuc n marrat, xmi nessawar x ca n ijjen, ca n ijjen itfexxar, qqas ma ɣas duru di tenyat. Duru di tenyat, ixs ad yini bi annahu dayes zzin, niɣ dayes itceɛ-d zzays zzin, qqas ma ɣas duru di tenyat. Ixenni bab-nni ufeddan, tuɣa ittra-yasent. Iwi-yahent s tlata. Muhim, mara mi hent-yiwi, ila axirih, inna-s i tenni d as-innan ad as-ggeɣ ijj n tecnift zi ijj n tḥebbet n Ɛaden. Inna-s: Wa gg-ayi tacnift, ijj n tecnift zi tḥebbuct n Ɛaden. Teɛjez, wa tzemmar. Inna-s i tenneḍ-nni i d as-innan ad as-ggeɣ tamerraqt s ijj n tḥebbuct ubaw. Inna-s: Wa gg-d tamerraqt s ijj n tḥebbuct ubaw. Tɣil-as tsemma yawi, ɛla ayyin. Tenneḍ-nni, ɛejzent snat yid-sent. Tenneḍ-nni i s-innan ad as-jjeɣ aḥenjar ɣas duru di tenyat, adrajan ar ɣa taru, liannahu wa tessin ca mamec dɣa yexreq uḥenjar-nni. Fiɛlan, ar umi d-yexreq uḥenjar-nni, yexreq-d ɣas duru di tenyat. Ixenni wi t-iẓrin amezwaru, tnayen n teḥramin, tnayen n temɣarin-nni. Ɣarent zzays, liannahu mi ɣa xasent yazzer, ar umi tenni tkemmel awar-nnes, tejj-d aḥram ɣas duru di tenyat, walakin tinneḍ-nni ɛejzent. Idin fekkant nihenti bi annahu xemmi dɣa yas ad yaf nican, nihenti ɣa xasent yazzer, ad tejj llah-nni ikemmlen awar. Min xedment, fekkant, xarrṣent jar-asent, ksint aḥenjar-nni, tsemma uwyent ɣa ijj n twessart, beɛdent, yeɛni, ucant, qessent cwayt min tirṭeṭ-nnes, ggint-as deg uqemmum i temɣart-nni yurwen. Ar umi s-ɣa ggint, ggint cwayt idammen deg uqemmum, min d as-nnan, qa turew-it, qa tecca mmi-s. Am nni d as-nnant i waryaz-nnes qa turew, qa tecc-it. Lmuhim, ṣafi, netta yeqtaneɛ bi annahu qa fiɛlan, ila axirih, yufa idammen deg uqemmum-nnes, inna-s qa tecca mmi-s. Lmuhim, wa xas yuzzir ca, walakin yejj-it txeddem di taddart, teṭṭes di winna, teṭṭes di, teqqan di tɣaɣart, tres, tɛic ijj n lḥayat cwayt teqseḥ, lmuhim, iga-s ɛuquba. Aḥenjar-nni itsemma yemɣar, tuɣa ddcar-nni umi t-kcint, yemɣar, yemɣar, ila axirih, ibda yettirak iqrin-nnes, nnan-as: A weddi, qa cqa yinni ɣa tɛiced, qa wa ǧǧa d yemma-c d baba-c. Lmuhim, kul marra iqqar-as i henni t-iṛebban, iqqar-as: Ixeṣṣ ad iyi-tinid manwa yeǧǧan d baqa iḥram nekk d tira, qqan-ayi qa wenni, yinni wa ǧǧa d yemma-c d baba-c. Wala budda, yeɛni, bnadem irezzu x laṣel. Lmuhim, tsemma kul nhar, kul nhar, kul nhar, nnan-as lḥaqiqa, nnan-as: Ah, mamec, amin weqɛen, amin weqɛen, amin weqɛen, amin weqɛen. Lmuhim, tsemma iqerrer bac ad iṛuḥ ad yerzu x yemma-s d baba-s. Min kis yiwi? Yiwi kis tɣaṭ, yiwi kis slugi, yiwi kis, ḥacakum, aqzim. Uca iṛuḥ, tsemma riḥla bac ad yerzu x baba-s d yemma-s. Ixenni jmaɛt ixef ɣa yekk niɣ ddcar, qqan-as: Subḥan Llah. Lianna tɣaṭ wa tmun ak wuccen, uccen wa yetmun ak uqzim, lmuhim, deggar ca n lḥaǧt aqa-t dayes. Xenni qqan-as: Subḥan Llah, netta yetɛarad xasen, qqan-as: Tamɣart tecca mmi-s, iden mara yini wa tmun, iden mamec tegga tamɣart i ɣa yeccen mmi-s? Lmuhim, yallah, zid, zid, muxtaṣar, yallah, ḥetta armi yiweḍ ddcar-nni di tɛic, tsemma baba-s d yemma-s ḥaqiqiyin. Lmuhim, iruḥ ɣas ɣa baba-s-nni, ittar-as di Llah, issidef-it, ila axirih, inna-s qa necc qa, tsemma igga xmi d anujiw waha. Inna-s qa xseɣ ad tas tamɣart-nni itrasen, iteṭṭsen di tɣaɣat, ad tas akineɣ teqqim. Armi teqqim temɣart-nni, ikkes cac tammu, teẓri-t dayes, qqan duru di tenyat, ixenni i t-ssnen tsemma illa d mmi-s, illa d mmi-s, i d as-iɛawed i baba-s lḥikaya mamec tewqeɛ, ixenni inna-s i temɣart-nni, xu ḥkem xasent xtnayna i d am-iggin, tsemma ta, teḥkem xasent ad qqiment lmudda-nni i teqqim tetkarfes marra, tras, teṭṭes di tɣaɣat, ila axirih, lmudda-nni, xemmi ɣa tkemmel lmudda-nni, ad awin iksan, a hen-t-ssekken xu ɣanim iqess, ɣanim d aziza ɣa t-qessen, a hen-t-ssekken s nnǧ-nsen, tsemma teḥkem xasent s liɛdam. Tsemma d wa d lɛuquba i d asent-tegga temɣart-nni, uca yeqqim matal, iqqar-as, subḥan Llah, tamɣart tecca mmi-s. Ta, ijjen n tḥajet i tḥuja n waṭas i ɣaneɣ tsemma nnem tura, yemken ad nestiwer x ca n tḥajet nneḍni di lḥelqa d-igguran, in ca Llah. Dinni ijjen lmatal nneḍni, ɣa wen-d-ɛaqbeɣ ɛawed di tma yessma. Qqaren-as immut-as weɣyur, yeɛni immut-asen weɣyur ɣa uqemmum n yefri. Immut-asen weɣyur ɣa uqemmum n yefri. Ta neqqar-it xemmi tili ca n yijjen wa yexdim, bu di ca n lḥajet, itaf-it amenni tsemma tuzed, amenni waha, axmi d-yekka ɣa ṣṣbeḥ yufa rrezq, niɣ yufa ca n lḥajet, wa s-yexdim, qqas immut-as weɣyur ɣa waynat, ɣa uqemmum n yefri. Ta ɣas ijjen n tḥajet tɛawadent tin n zzman, nnect twa ca ifeǧǧaḥen, mejjan, ixenni ɣasen ijjen n zzayret, ijjen n weɣyur, itawi-yasen-d zzad zi taddart, s-d-ggen zzad, itas-d nican ɣa ifeǧǧaḥen, mejjan, tuɣ mejjan. Ixenni, ijjen n wuccen, tsemma, tuɣ d uccen, di lḥikaya, rebda netta, qqaz d uccen, tsemma rebda icemmet. Itwara aɣyur-nni yeggar-d akk ubrid ila axirih, uca iruḥ iẓẓel deg ubrid. Ikk-d xas weɣyur, inna-s: "Mec yuɣ?" Inna-s: "A weddi qqec d aɛerric, qa wa zemmaɣ ad uyaɣ." Inna-s: "Wala hni-d, yalla, zayd, a c-ssiwḍeɣ." Iksi deg ujenna, marra min d-iksi dinni, min d-iksi s nnǧ iweɛṛan-nnes, icca-s-t. Uca ineggez, yawer. Aɣyur-nni armi yewweḍ ɣer ifeǧǧaḥen, zzad walu, nihni wa min ɣa ccen, lmuhim, icemmet-it. Inna-s: "Kecm-ayi yumayen ad awen-t-id-awiɣ." Uccen-nni, tsemma inna-s i weɣyur, inna-s: "Kecm-ayi yumayen ad awen-t-id-awiɣ." Yalla, yalla, yazzu, armi iruḥ, yufa mani izeddeɣ ɣer yefri, uca iruḥ ɣer yefri-nni, uca iẓẓer, igga ixef-nnes immut, yerẓem aqemmum. Ami tekkat tuccent d wuccen ṭṭawa-nsen ila axirih, u inna-s: "Ma ssent di zzad-nni. Aɣyur immut ɣer uqemmum n yefri, qa wa daysen timar. Yalla, wa zid ad ten-nessidef ɣer daxel." Nnes tuccent i wa, ci deqqen awd anewwar, ceqqen ɣer unewwar-nnes, ad tjebded, neccin ad nɛan, ad nessidef ɣer yefri. Netta aɣyur yufa illa uccen imekken illa yeqqen, uca isemma iẓeyya mliḥ, uca ad iraḥ ɣer ifeǧǧaḥen. Tazra mi t-yessiweḍ ɣer-sen, tsemma ɣer ifeǧǧaḥen-nni menɛen-t, ggin-as celwaw. Tsemma qqan celwaw, tsemma kksen-as tirmect, arrin-as-t-id ɣer uɣembub, tsemma selxen-t, tirmect-nni, arrin-as-t-id ɣer uɣembub, uca axun-as, uca yemmut. Ta qqan-t tsemma yemmut-as weɣyur ɣer winat, yemmut-as wuccen, yemmut weɣyur ɣer uqemmum n yefri.